O te ofolofa ma whaatalofa atu I le suafa manu malo ono tatu o li o Yesu ke visu. Whailo o whaatau waa masui o le mtanga aluenga, pa mastone o le kalesia metisi ni sila. Se I whailo le winga o whaatunga o nei ata. Whaatatau I le poloketi o so whainga I waweao, ua whaingo ina. Ua tafa ata o le tai au fau. I le taalingo li ngoa I tu lao le po. Sao so whai ai wha malosi, whale o nai o mātou tangata anu. Sa whawhangu ai I le tu I leo te tele o whaitu toa o mātou whale. Sa whaatumuina I le fefe, I leo sa ua, male manao ia wave te tala ina mai. A toa male whaalanga ina o whale o nisi o ainga. O ata mata te tele, male moni ia oso whainga I waweao. Mole e kalesia me tutisi. E whaamatala ina o se taimi o le ave e sea whaamalosi o mātou mātua. Tina matama o uso matua whaafine matau songa. Ua whai matangata ese ine ele no mai e ngalu lue matau tuai. Ile lo loto o ia sauanga. Ai sa latou tau tino peia o le whaisalama. O le atua o lo tātou malu ia, ma lo tātou malosi. E whai o ia ma whesoa soani sili pua ngā. O pese o ile nei ata, e le na oni pese. A o tau tinonga ma moli mauola. O lo ma moli mai ai le mau anoa a o mātou te ngata lotu. O mātou a inga sa tau atia e lo lātou soifua I le nei ele. Peitai. Na lātou whetai ia I mati ngā onga, o whainga lea mi o tonu. E ui ina te ngā. Ai sa maualo lātou malosi. Sa te o manga me ta ofi umaya I le whatuatua. O le nei aso. Mātou te le pepese e na ona whamanatu. Ai ia maua se whaamalo longa o le loto. A o e whaafafonga masila sile le nei ata. A vea ia nei pesenga e whaapupula I nai mata I pua ngā sa ono sa ia e o mātou te ngata anu. A vea ia e whai māla e ngai pui nai le loto sa ili le memongi. Ia māla malama I le tuanai ma ia tutu whaatasi mo le amiotonu. Ile male nei. A vea ia nei pesenga e whai mapuna o le whaamalo longa mo o mātou mātua. Sa soifua I nei teimi whaingata. Mā mātou whanau ina ia aua lavana I ngana. Whaatasi matupulanga whai ai. Lātou te tau avelo tātou tofi le numana. Whai maile salamu e tolu se fuwha upu e lima. E a whiane le tangi le fiafi. A ole langa fia le tai au. Ia ile atua poto le vi inga e whaavavau lau. Amen.